I e ta bisa lo siguiente, Laga nos ban kanta ku goso na Señor. Laga nos grita di alegria na e barankanan di nos salbashon. Laga nos bin den su presensia ku gradisimentu. Laga nos grita di alegria na dje ku salmo, pasobra Señor ta un Dios grandi, un Rei grandi ariba tur e diosnan. Amen. I nos doxologia di awe mainta ta saká for di himno Himnario Adventista number 70. I e ta bisa Alab'é e Tata. Amantísimo Tata, bondadoso Señor eterno Dios, nos ta bin dilanti bo trono di gracia, Señor, como un famia awe meinta, Señor, riba bo dia santo. Pa nos por alabá Bo, pa nos por glorifiká Bo, Señor, pa nos por yamá Bo danki, Señor, di ku Bo ta nos Dios, Señor. Presentando, Señor, Bo pueblo kompletamente awe den un komunion dilanti Bo trono di grasia, Señor, pidiendo Bo, Señor, pa Bo por guia Bo iglesia, Señor, i pa armonia, amor i pas por reina den nos awor i pa semper, Señor, te dia nos topa Bo den eternidat. Pa medio di Jesucristo nos ta pone tur esaki dilanti bo trono di gracia. Amen. Nos ta sigui ku nos himno di adorashon. Nos ta haña den 593, Den tempu awor, 593. kier a extende un caluroso bon bini na cada un di nos rumannan y specialmente nos amiga bishitantenan cu nan por a scohe pa ta cualke otro caminda pero nan a scohe pa ta den cas di Señor pa alaba Señor nos Dios. Amen. Y nos kier manda un saludo especial pa esnan Ku ta wak nos riba e media sosial, riba Facebook ku YouTube, sinti boso na kas pa oso ora ku bosan kaba tem di e mensahe, boson kada un lo ta bendishoná. Nos yama e e diakononan dilanti pa ku e ofrenda. Lesamentu di e Palabra. Nos lesamentu di e Palabra ta saká for di Éksodo. Oh, nos por, por fabor lanta para? Nos lesamentu di e Palabra ta saká for di Éksodo 32, 26, i e ta bisa, Moises a bai para den entrada di e kampamentu i a bisa, Ken ku ta pa señor, bin serka mi. I tur e yu hòmbernan di Leví a reuní serka dje. Ku e palabranan aki, laga nos por fabor baha na rudia. Amante Tata ku ta na sielu, nos ta yama Bo danki un bia mas, Señor, ku Bo por a reuni nos den de tèmpel santu. Señor, nos ta yama Bo danki ku nos a pasa dor di henter e siman, o Dios. Si no ta pa Abo, nos lo no ta aki awe mainta. Señor, Bo Palabra ta bisa, Hisa bo wowonan na laria, for di unda bo yudansa ta bin. Bo yudansa ta bini for di Abo. Señor, nos ta kere den Bo, i nos sa ku Bo ta stima nos i nos tambe ta stima Bo. Dios, mi ta trese dilanti tur esnan ku ta malu, esnan ku ta tristu, esnan ku a pèrdè un ser kerí. Dios, duna nan e forsa, duna e e fortalesa, o Dios. Dios, si nos hasi algu kontra di Bo boluntat, Pordoná nos, o Dios. Dios, si ta un tempu ku nos mester di Bo, ta awor. Awor nos tin mester di Bo, paso nos sa ku nos ta biba den e lastu dianan, i ta Bo ta e yabi di nos. kas, ta bo ta e yabi di tur kos den nos bida, Señor. I awe mainta mi kier trese dilanti Hermana Maduro ku ba Presentá ku awe mainta p'e trese palabra, o Dios. Tur e palabranan ku e trese no ta di su mes boka, pasobra ta bo a inspir'é pa trese palabra, pa fortalesé nos, pa duna nos e kumida spiritual, pa ora ku nos sali for di e lugar aki, nos por ta bendishoná i nos ta yen di e kuminda spiritual. Sea ku kada un di nos, Señor. Mi ta trese dilanti tambe, Señor, nos pastor. Te o Dios dun'é e fortalesa. E ta e e e ta e e wardador i nos ta e karnénan i nos tin ku siguié paso Dios abo ta esun ku ta inspir'é. Sea ku kada un di nos awe mainta, Dios, mi ta trese tur esaki no pasobra nos ta digno, pero den dushi nòmber di nos Señor Jesucristo. Amen. Mare nos bida por ta cambia. Mare nos alma por ta fresca. Awor aki laga tur hendenan uni ku nos mientras nos ta adorá. Amen. Awe mainta Dios a inspirá un hermana, un hóben di e iglesia di Barbuquet pa trese mensahe pa nos awe mainta. E mensahe ke ta trese awe mainta ta Dios a inspir'é pa trese mensahe. E mes no a tres'é, ta Dios a inspir'é. I ora ku nos tende e mensahe aki, ora nos sali fecha aki na nan awe mainta, Nos mester sinti nos bon pasobra nos a tende un mensahe segun hoben ku Dios por bendishoná Hermana Maduro e pulpito ta di bo. Mi rumannan bon dia, ku Dios bendishoná kada un di boso rikamente. Pa mi ta un honor ku Dios por a usa mi awe pa trese un palabra boso na e iglesia di Sherasil. Mi ta duna kada un di boso un bon bini den kas di Señor i bisa boso ku boso mester sa ku boso anda den e lugá korekto awe meinta. E palabra ku Dios a pone na mi kurason pa trese na boso awe, su título yama Bo Eskoho. I mi rumannan, mi ta gradisí Dios ke por usa mi, ma tene e ruman duna mi un kompliment di bisa mi ta un hóben, pero ya mi tin mi tiki edat. Pero danki mi ruman. Laga Dios sigui toka nos kada unu pa nos por hasi hóben òf di edat su trabou riba e mundu ku nos ta bibando djawe. Mi rumannan, manera bo boso por a tende e título di e palabra awe ta Bo Eskoho. Anto mi ta pidi boso por keda sintá, pero laga nos ba nos kabes pa pidi Spiritu Santu ku e por guia den e predikashi di awe. Amantísimo Tata, bondadoso Señor eterno Dios, mi ta bini, Señor, kompletamente ku mi mes dilanti bo trono di grasia. Pero no mi so, Señor, ku den komunion ku e iglesia di Sherasil, e famia di Sherasil ku bo a usa mi awe pa hiba bo palabra. Señor, Take control, no ami, Señor, pero Abo. Laga pa despues di orashon aki ku Spiritu Santu por guia, papia, tur loke ku Bo ke papia n'e pueblo di Sherasil, Señor mi Dios. I tambe, Tata Santu, habri kurason di kada un dje rumannan presente aki, Señor, ku nan por skucha, Señor, kapta loke ku Bo ke siña nan i ami for di Bo Palabra, Señor. Danki, Señor mi Dios, ku Abo ta nos Dios, Señor, i danki ku nos por hasi e eskoho korekto di pará na Bo banda, Señor. Tur esaki mi ta gradisí Bo, no pasobra mi ta digno, Señor mi Dios, pero pa medio di Jesucristo di Nazaret, ku a deramá Su sanger na krus di Kalvario pa mi, pa nan i p'e mundu kompleto. Amèn. E título awe, mi rumannan, ta saká for di Éskodo 32, 26, kaminda Moises a baha for di un seru hañando e israelitanan ku no por a warda riba Dios, ku nan a disidí di traha un dios trahá di man pa nan por adorá i pa e dios trahá di man ei por guia nan. Anto Moises a rabia asina tantu, anto el a grita i bisa. P'esei el a bai para den porta di e kampamentu i a grita, Esnan ku ta pa señor bini serka mi! I tur e levitanan a bai para serka dje. Mi rumannan, buki di Éskodo, Éksodo mes ta un palabra ku ta nifiká salida. Pero e buki di Éskodo ta nifiká salida for di Egipto, salida for di sklabitut. Ke men di nos, pa nos por komprondé e versíkulo di awe, mi rumannan, nos tin ku kuminsá for di Éskodo 24, kaminda Dios a manda yama Moises. No Moises so, mi rumannan, Moises ku 73 ansiano bini ariba serka dje riba su seru. Ora nan a subi, mi rumannan, Dios a permití pa e hendenan aki por mir'Ele. Apesar di nos pekaminoso, Dios a permití nan mira Dios sin muri. Pero Dios a bisa nan, Moises so tin ku subi i sigui bini ariba serka dje. Pasobra Moises a dura 40 dia riba e seru, e israelitanan ku Dios a kaba for di Éskodo saka for di Egipto ku man duru, mustra nan e plaganan i su poder, nan a skohe, Moises a tarda muchu hopi, nos un sa kiko nos tin ku hasi, laga nos ban traha un dios di man pa e guia nos i hasi un fiesta na e dios ei, mi rumannan. Anto si nan bo sa sa kiko ta duru, si nan lo a warda un tiki mas, si nan lo a skohe pa warda un tiki mas, nan lo a mira Moises baha fo'i seru. Pasobra na Éksodo 31, ya Dios a duna Moises e Dies Mandamentunan. Pasobra den Éksodo tambe nos ta haña e Dies Mandamentunan ku nos tin ku warda na dje awe, mi rumannan. Boso sa manera tin ora tin un plachi kaminda tin un hòmber ta koba, anto falta un tiki asina aki p'e haña e tesoro, pero el a skohe di bira su lomba bai bèk. Asina e israelitanan a hasi, nan a skohe pa traha un dios trahá di man, mi rumannan. Pa nan por adorá. Anto Moises a rabia asina tantu. Anto ku e Dies Mandamentunan ku Dios a skibi ku su mes man, el a rabia asina tantu, el a tira nan, nan a bai dal kibra. Anto e ora el a bisa na bos duru, Esun ku ta skohe pa Dios para serka mi. Anto ta e levitanan so a skohe den e 12 pueblo ku a mira Dios saka nan ku man duru, e levitanan a para na man di Moises. Anto pa kada konsekuen pa kada eskoho tin su konsekuensia. Anto e konsekuensia tabata un masakre asina grandi den e pueblo, paso e levitanan por a sali i mata kada ken ku nan a topa, no importa ku ta ruman, ni mama, ni famia. Anto e dia ei 3000 hende a muri den e pueblo di Dios pa nan eskoho, mi rumannan. Tambe mi tin ku bisa boso ku Éksodo a wòrdu tra skibí dor di Moises. Moises, nan ta kalkulá ku el a wòrdu skibí den añanan 1450 a 1410 promé ku Kristu. Anto mi ruman, awe meinta Dios ke pa nos para ketu na nos eskohonan den nos bida, mi rumannan. Pasobra den Beibel bo por mira asina tantu eskoho di di e pueblonan te den nos tempu, mi rumannan. Anto kada eskoho tin nan konsekuensia bon òf konsekuensia malu mará na dje. Dependé na nos mes, mi rumannan. Paso hopi bia nos ke kue un eskoko, buke i bis'é, No, ta asina e ta tin ku pasa. No, ta asina e ta tin ku pasa. No, no ta asina e ta tin ku pasa, mi rumannan. Ta nos eskoho òf dje otro persona ei su eskoho, nto e konsekuensia tin ku wòrdu pagá p'e. Meskos ku mi ke konta boso, mi rumannan, den Génesis di Adam. Adam a wòrdu trahá ora Dios ya kaba a tra mata, a tra awa, a tra tera, a tra tur sorto di fruta p'e den Eden. Imaginá boso, mi rumannan, awendia tin ora nos tin gana di kome un fruta, pero e ta nanse na Kòrsou. Awendia òf nos tin ku bai kumpra e karísimo den supermarket òf nos tin ku keda ku gana di dje pasobra no ta tur fruta tampoko tin den supermarket. Pero Adam a haña henter un lugá di paraíso ku tur sorto di fruta den dje. Ke men Adam ku Eva no ta tin hamber. Pero pa un kos ku Dios a bisa nan no hasi, Esei nan a haña gana di hasi. I nan a bai i kome for di e palu di bon i malu, ku awe te den nos tempu nos ta paga konsekuensia di dje. Pasobra Dios a bisa nan, Lo bo muri. Pero Satanas a bisa nan, Lo bo no muri. Anto nan a skohe pa kere na esun ku no a traha nan, pa esun ku no a duna nan tur kos. Awor ate den e lès di Sabatskol, mi ruman, m'a sinta seka e ruman Nonnie, anto e ta splika ku den e tempu ku nos ta biba aki, mi rumannan, ora un kos ta bon, e hendenan no ta skohe p'e. Lag'é tin ku un tiki mentira den dje, un tiki engaño den dje, o hasié fake. E ora el a kore rònt den e mundu awe, mi rumannan. Anto esei ta loke ku nos Dios ke para awe ketu na dje, na nos eskohonan, mi rumannan. Pasobra si nos sigui un tiki mas den Génesis, nos ta bai serka Abraham. Abraham no un hòmber perfekto. Abraham un hòmber ku tambe a yega di faya ku Dios. Pero a yega un momento den Abraham su bida ku el a krese asina tantu den fe ku Dios a manda Abraham bai i bai mata bo yu. E mesun yui ku el a faya kuné den pasado. Pasobra ora Dios a bisa Abraham, Bo ta bai haña un yu, Abraham no tabata tin yu, i Abraham ya tabata ta un hòmber di edat. Ora Dios a tarda disun tiki, meskos ku e israelitanan, Abraham a skohe pa bai su mes opshon pa bai buska un kriá i traha un yu kuné. Anto e mesun yu e despues Dios a dun'é, e ta tin ku warda. Pa su eskoho e ta tin ku warda. Despues Dios a mustr'é na edat mas grandi ainda mi ta duna bo e yu pasobra ami ta Dios. Awor e yu ei ku Dios a traha pakto kuné, bis'el ku su generashon lo bira asina grandi. Dios a bis'é un dia, Lanta i bai dun'é komo ofrenda. Pero mi ta gusta Abraham paso su fe a krese, mi rumannan. Meskos ku nos awendia, nos fe tambe tin ku krese, mi rumannan. Krese den fe pa nos sa unda nos ta pará pa nos eskohonan. Anto Abraham a bai ku su yu Isak pa bai dun'é komo ofrenda. Pero kiko a pasa e ora ei? Abraham tabata ta sa ken Dios ta. E tabata ta sa ku Dios, te na ora e mata e yui, Dios lo lant'ele bèk pasobra Dios tin un pakto kuné, òf Dios mes lo proev'é p'e ofrenda. Pasobra ora e yu a puntr'ele, Kiko nos ta bai pone pa ofrenda? El a bisa yu, No preokupá bo, Dios mes lo prekurá p'esei. P'esei awendia, mi rumannan, no importá unda nos ta pará awor aki ku Dios, pero sa ku nos tin ku skohe awe sí, pa para n'e kaminda korekto. Mi rumannan, tambe mi kier a konta boso, pasobra Beibel tin asina tantu di e eskohonan den Beibel, ku mi ta tin ku skohe algun. Anto mas kohe Rei Ezeguias. Paso Beibel ta bisa ku ni promé ni despues no tabata tin un rei manera Ezeguias. Ezeguias tabata ta warda tur Dios su mandamentunan, mi rumannan. Fiel. Ke men no tabata tin un manera dje ni despues di dje. Anto un dia rei Asira, ku ya tabata tin poder komo bon luchadó, a disidí di bini serka rei di Esergia i bis'ele, Bo tin ku kuminsá paga mi. Pasobra si bo no paga mi, Mi ta bin invadí Huda. Anto rei Ezeguias a bai i mester a pag'ele nuebeshen, nuebeshen kilo di oro i 9000 kilo di plata. E tabata tin ku bai asta tèmpel di Señor pa el a kita e oronan pa duna rei Asira. Pero pa rei Asira e no tabata sufisiente, pasobra el a manda un mensahero pa bin bis'ele, Apesar ku bo a duna mi esei, mi ta bin invadí Huda. Anto no stens riba bo Dios. No stens riba bo Dios. Mi rumannan, kuantu be den e dia en tempu djawor aki ku nos ta bibando, nos ta haña nos den situashonnan ku nos ta kere ku Dios un por yuda nos. Nos ta haña nos den situashonnan ku nos mes ta bukore bai buska yudansa, mi rumannan. Pero tende kiko rei Ezeguias a hasi. El a kohe e karta i el a bai kuné serka Señor. El a bisa Señor, Señor, no ta ami, ta bo e ta tildando. Wak kiko el a skibi aki. Señor, sali na nos defensa. Un ta ehèmpelnan ku Dios a laga keda tras pa nos den e tempu akí, mi rumannan. Kiko nos tin ku hasi ora nos haña nos den e huki sin salida komo eskoho, mi rumannan? Anto bosan sa kiko e konsekuensia tabata ta. Dios a manda su angelnan bai lucha. Dios a bisa rei Ezeguila, Bo, Ezeguias, bo mes no tin no di hasi nada. Para ketu i wak ken mi ta. Para ketu pa bo mira kiko ami por hasi, ken mi ta, mi rumannan. Anto m'a bula bai serka Daniel. Daniel a wòrdu kohé prezu i yibá na Babilonia. El a hañ'ele ku rei Nabukonosor, Nabukonosar. Rei Dios tabata tin mester di dje. Dios tabata tin mester di dje, p'esei Dios a dun'é un soño. Pero e rei aki a kue e soño hasi manera te mes ta Dios traha un beeld. Anto pone beeld para pa bisa ku tur hende tin ku ador'é. Anto pa kolmo pasobra Daniel tabata ta fiel, pasobra Daniel tabata ta un hòmber ku ta sirbi Dios fiel. E hendenan a kue e kos ei pa us'é kontra dje. Bo sa mi rumannan e historia aki a bin pone mi kòrda nobo nobo ora ami a konosé Dios. Ora Dios a disidí saka ami fo'i kaminda mi ta ta i bisa mi, Natalie, bo tin ku sirbi mi. Anto mi rumannan, m'a traha un pakto ku Dios pasobra mi yu muhé mas chikitu a hañ'ele ku malesanan. Anto ora mi yu a hañ'é ku malesa, pasobra ami a bin kompletamente fei mundu, mi rumannan. Ora mi a bin fei mundu, ami di, No, ami no ta bai ser hipókrita. Dus, mi ta bai iglesia, sí, Señor, bo ta yama mi, pero bo tin ku tuma mi manera mi ta, ku tur mi koyoronan bistí, ku mi kara di make-up, ku mi shimisnan pèrtá, anto mi ta sirbi bo, pero manera mi ta. Anto Dios su manera di traha ku nos kada unu ta hopi apart. Dios a pone un dia ku mi yu muhé chikitu a bira malu. Anto mi rumannan, mi tin ku konta boso, mi yu muhé chikí mañé ku 39 aña. Dus ya den un tempu ku N ta tempe aña yu. Pero ora mañele, boso sa e ora ei ya m'a biba, e ta ta asina pegá na mi kurason, to Dios a kue us'é pa mi honor i gloria na dje. Dios a hasi mi yu muhé malu. Su dos darmanan a drenta den otro. Anto mi ta kòrda ku ora nan a bai dòkter, pasobra m'a bai busk'é fi skol, anto mi yu no tabata ta sinti bon. Anto m'a sali skol m'a bai dòkter kuné. Ora m'a yega dòkter, dòkter di ku mi, Bo sa, por ta appendix, bai dirèkt Tams bai saka potrèt. Ora m'a bai saka potrèt ku mi yu, mi rumannan, a resultá ku su tripa, un e tripa a chupa e otro tripa. Nan a manda mi dirèkt Poli. Ora m'a yega Poli, dòkter di ku mi, Operashon, mi rumannan mayora. Unda tin un ruman ku m'a konosé den iglesia ku mi no a bèl pa bisa hasi orashon pa mi ku mi yu. Mayora, ora pero mi eskoho tabata ta bai hasi orashon serka Dios ku m'a kabi konosé. Mi rumana mas i orashon, mas i orashon, mi di, Señor, ki bo ke di mi? Tur loke ku bo ke di mi, mi ta kla pa duna bo awor aki pa mi yu su bida. Señor, e tin ku bin ainda. No permití mi bai, pasobra mi yunan no konosé bo. Mi mester ta ehèmpel pa nan, pero salba esei. Ki bo ke di mi? Rezando, papiando ku e dòkter, e dòkter di ku mi, Señora, pero tin un opshon. Nos ta bai purba moda di saka e trip aki ku un líkido via patras, di manera ku si e trip aki sali, nos no ta oper'é. Pero señora, prepará bo kurason. Pasobra si e tripa no sali, nos tin ku operá mes ora. I mi rumannan, e tempu ei mi yu ta tin apenas sinku aña, anto pa kolmo chikí flaku. Mi di, Oké. Nos a drenta den e kamber pa wak si e tripa por sali. Miéntras ku ami ta hasiendo orashon anto mira kon Dios ta, nos un por manda e yu flou. Paso si nos manda e yu flou, nos no por mira e moveshon di su tripanan, paso tripa ta hopi delikado. Ok, mi rumannan. M'a papia ku e yu, un mucha di sinku aña, Mami, bo tin ku drumi ketu, mama ta para aki banda di bo. No move pa nada no pasa bo, mami. E yu a para ketu manera ta Dios mes, no manera, Dios mes a trei control, mi rumannan. Ora e tripanan a cuminsa sali, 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 tabata ta falta un puntica asina ki p'e tripanan sali. M'a mira e dokter drei wak su asistent bis'é prepara kamber di operashon. Mi rumannan n'e momento ei, pasobra nan a bisti mi un fèst grandi di heru, pasobra nan di tin hopi strali den, m'a kai na rudia. Mi di, Señor, si bo saka mi yu su tripanan awe mi ta stòp di bisti ku e oro, Señor. Mi ta traha un pakto ku bo, mi Dios, pa mi yu su bida. Mi ruman, e kos e pasa den un fraksie di sekònder. E asistènt mi ta kòrda a kore kue mi djesneki lanta mi ariba. Teresten ke asistènt ta lanta mi, mi rumannan, mi yu su tripa si pup, sali. E Dios ei mi ta sirbi ku mi ta pará awe ta prediká na boso, mi rumannan. Mi por kabi konta pasobra mi tin ku konta e historia kompleto na honor i gloria di Dios. Ora m'a sali for dje nana, mi rumannan, o despues ocho dia mi ta tin ku bai kontrol. M'a yega na e dòkter, tabata un dòkter makamba. Anto nos konosé e makambanan ku ta bisa bo un kos stret den bo kara. Mi di, Señor, mi di, Meneer, ki dia? Di, Señora, tur kos ta bon, den e yu su tripu nos no haña polipen, nos no haña nada. Pero ya den e tempu ei, mi subrina tabata studia pa dòkter, anto nan a kasi eksplotá mi kabes bisando mi ku mayoria be ke tripanan chupa un den otro ta kanser. Mi di dòkter, kon mi ta hasi haña sa ku mi yu tin kanser? E mende e dòkter makamba bira rospondé mi, Señora, pa mi sa ku bo yu tin kanser mi tin ku kòrta un pida di su tripa mand'é laboratorium. Mi di, Awo dòkter, ki ora nos por bo ki dia no mi tin ku bolbe bin ku mi yu? No señora, bo yu ta bon. Pidi pa bo no tin ku bin mes mas serka mi. M'a sali yora. Yora m'a sali fo'i dje kantor di e dòkter ei. Ora m'a yega kas, mi hasi dos kos, m'a kumpra dos pasashi, m'a bai Colombia. Ora m'a yega Colombia, nan a hasi un kondoskopio ku mi yu i nan a raspa un tiki for di den su tripa i mira ku no tin niun señal di kanser den su tripa. Kaminda dòkter bisa mi ku akinan nan tin ku kòrt'é, aya nan a disrasp'é. Awe e historia ta mas leuk, mi rumannan, mas mas interesante. Ora mi a yega Kòrsou, mi ruman muhé di, Masha moos bo ta mira sin e renchi na yu. Bo kara keda manera un kabritu, mi ta ni rekonosé bo. Pasobra kòrda mi rumannan den mundu ta oro mi ta bisti. Renchi orea grandi, kadena, tur e kosnan. A pasa un par di dia mi rumannan, m'a bai seka Dios, Señor, mi ta bisti dis mi rinchi oreanan so bon? Mi rumannan m'a kuminsá mas si e eskoho kaminda m'a priminti Dios algu otro, m'a kuminsá bisti mi rinchi oreanan. Masha felis mi ta wak mi mes den spil, awor mi ta bon. Mi rumannan no tabata ta falta un siman ku mi ta na dòkter ku mi yu. Tur siman mi ta tin ku bai dòkter ku mi yu. Mi ta kòrda ku mi dòkter di kas un dia di ku mi, Bai kinderarts ku bo yu pasobra ami no ta mira nada ku bo yu tin, pero tur siman e ta malu, tur siman bo ta kinan ku mi. Anto mi mester a bai un dòkter, pasobra sa kaminda tin Fatum ku tin e botiki nanan, ei riba ta tin un dòkter di mucha. M'a sali dòkter, no a importá mi ku e dòkter tabata será, mi di mi ta sinta pa mi warda te ora e dòkter yabri. Anto sintá den outo ta warda m'a kuminsá yora. Mi di, Señor, dikon mi yu ta pasando malu asini? Kiko ta pasando, Señor? Kiko? M'a tende un stèm manera ami ta papia ku boso, Ba kòrda e pakto di mi ku bo? M'a hinsa mi kara den e spil di outo ku mi awanan ta basha fi mi wowo i m'a mira mi dos rupel grandinan na mi orea bistí. Mi rumannan, esei a pone ku nunka mas m'a bisti un ko'i oro, mi rumannan. Nunka mas! E Dios ei nos tin ku skohe p'e. E Dios ei Daniel tambe a skohe p'e. Pasobra el a bisa Nabucodonosor, Si bo tira mi den kandela mes, Ku te na ora mi Dios no salba mi mes, te ta keda mi Dios, mi rumannan. Anto bo san sa kiko ta ta e konsekuensia? Ku ni un drachi di su kabei no a kima, mi rumannan. Mi rumannan, awe laga nos para ketu na nos eskohonan den nos bida. Laga nos para ketu, mi rumannan, ora nos disidí ku nos a traha pakto ku Dios. Laga nos para ketu, mi rumannan, ora nos ta pará na un lus di out di di tráfiko. Ku nos ta koriendo asina ki ta mirando e lus a bira oraño, tòg nos a disidí di pasa den dje, mi rumannan, sin para ketu na nos eskoho, ku e por hasi na nos daño, e por hasi na otronan su daño, mi rumannan. Mi rumannan, kuantu bes nos ta soltero, nos ta konosé un hende, pero nos ta mira ya n'e hende ei ku tin difikultat na dje. Nos ta mira ku ya e koi no ta bai, pero nos ku no ke ta nos so a skohe pa ta kuné. Kiko nos a skohe ora, mi rumannan? Nos a skohe pa nos mes sufri, mi rumannan, òf no? Kuantu bes nos ta mira komo yunan di Dios, Spiritu Santu ta papia ku nos, mi rumannan, mustra nos no hasié, pero nos a skohe pa hasié. Anto ora nos haña nos ke konsekuensianan ki nos ke hasi? Bai bek seka Señor tòg, meskó ku mi. Ami ta tin e chèns di preveligio di kita mi renchinan i mi oronan te e dia djawe, mi rumannan. Pero kuantu bes nos ta haña nos ku rumannan ku no haña e oportunidat ei, ku Satanas ta dal nan mata nan den e kaminda sin nan por yega na arepentimentu pa haña bida eterno, mi rumannan? Imaginá boso, mi rumannan, den e mundu awe ku nos ta bibando. Un mundu moderno, mi rumannan. Un mundu ku pa hende nos ya a bira chapu. Un mundu ku loke ku Dios ta bisa no ta kuadra kompletamente kuné. Mi rumannan, mi tin un sèl chikitu di hóbennan. I na mi bisa boso, no ta fásil. No ta fásil p'e hóbennan hasi eskoho pa Dios. No ta fásil pasobra Satanas a bin ku asina tantu engaño den e mundu akí, mi rumannan. Ta p'esei mi no por keda sin konta boso di loke tin skibí den primer eskrito di Ellen G. White. Ellen G. ta konta di un trein. E ta konta mi rumannan den e den suplimento ku angel a hins'é bai laira kuné. Anto mi rumannan el a mira un trein ku velosidat ta kore. Ora m'a resa esaki m'a para ketu, mi di warda. Den tempu di Ellen G. White no t'e treinnan di lokomotif boot boot nan tabata tin. Si e ta mira un trein ku ta kore den velosidat, un ta den nos tempu e trein ei ta koriendo? Un ta nos tin intercity-nan ku den un par di minüt nos a bia di pais pa pais, mi rumannan? Awèl, e angel aki a hib'ele den laira i a mustr'ele un trein, mi rumannan, ku ta kore di velosidat. Anto tabata tin kasi henter mundu kompletu den e trein ei. Ke men no un, ni dos, ni poko, kasi henter e mundu. I mi rumannan, e konduktor i su ayudantenan tabata ta asina bunita. Nan aparensia tabata ta asina lif. Ellen G. White ta bisa ku su aparensia di e konduktor tabata manera un angel di Dios. Anto e konduktor a bis'é, Wak bon bo ta mira ta ken t'esun ku ta stür ku kasi henter mundu ta den dje, mi rumannan. Mi rumannan, a resultá ku tabata ta Satanas mes ta stür'é, bistí asina bunita manera un angel di lus, pa gaña henter e mundu, gaña e hendenan den nos tempu. Manera mi ruman a bisa awoy den den Sabat Skol, a sali e lei ku pareha di mesun sekso por kasa. Paso si no e ta diskriminashon. Den e tempu di engaño dje trein ku ta kore duru ei no sta, mi rumannan. Anto Ellen G. White a bira asina tristu. Anto el a puntra e konduktor, No tin te grupo aki so tin? E grupo ku kasi ta henter mundu ta den e trein ei mi rumannan. Anto e angel a mustr'é e otro banda. Ora el a mira e otro banda el a haña un empresa chikí, e ta bisa chikí mi rumannan. E empresa tabata ta abatí di tur e slanan ku el a haña dje mundu aki. Pero mi rumannan tende kon bunita e impresa ei tur e hendenan den dje tabata tin un amor pa otro. Nan tabata tin un union pa otro. Nan anto e angel a bis'é, Esei t'esnan k'a sobra k'a skohe pa para pa Dios awe. Ta nan ta esnan ku di Dios, ta nan es t'esnan ku ta bai biba den bida eterno, mi rumannan. Imaginá boso si Kristu a skohe pa no bai n'e krus i pa nos. Un par di hende malagradesido ka humi'é, ka skupié, ka bistié un korona di zumpiña, ka maltrat'é, ka hasi e prens di prensnan i rei di reinan nada riba e mundu aki. Pero apesar di esei, Kristu a skohe mi rumannan pa muri na krus pa bo i pa mi. Ku awe a tama aki pará, hasiendo e Palabra di Dios ku un eskoho tur dia pa mi ta mihó, mi rumannan, pasobra mi no ta mihó ku nun hende, pero mi ta ke skohe, mi tin e boluntat pa skohe. Pa ta pará den e grupo chikitu, mi rumannan. Den e grupo, mi rumannan, ku un dia nos por biba den bida eterno i un dia nos no ta pasa ni nesesidat, ni morto, ni sufrimientu, ni falta di nada. Ni den e tempu, mi rumannan, ku ora nos traha un pakto ku Dios, nos ta para p'e, pasobra nos ta bibá huntu kuné, nos ta faya pa nos bin bèk. Meskos ku Abraham a faya bin bèk, meskos ku ami tambe a faya bin bèk, mi rumannan. Pero gloria na Dios pa kada un di nos ke ta duna oportunidat awe pa skohe. Pa kada uno, mi rumannan, pa nos skohe den nos pensamentunan. Pa kada uno, mi rumannan, pa despues djawor aki nos skohe den nos desishonnan. Pa kada uno, mi rumannan, pa ora nos konosé un ruman, un hende, nos kohe pa mustr'é e Dios di amor. E Dios, mi rumannan, ku ta para pa warda pa asta e malbado kombertí, ku ta tarda pa nos, pasobra e sa ku nos a skohe kaba pa warda p'e, pero ta wardando promé ku e bini pa e warda ku a skohe pa warda p'e malbado tambe kombertí, mi rumannan. Despues di awor aki, mi rumannan, Laga nos skohe, mi rumannan, pa biba i no pa muri. Despues dje ora ki, mi rumannan, laga nos skohe pa felisidat i no pa tristesa. Despues di awor aki, mi yun rumannan, laga nos skohe p'e trein ku ta hiba nos na bida eterno, mi rumannan. Laga nos kohe pa Dios. Laga nos kohe, mi rumannan, pa bida eterno. Laga nos kohe awor aki, si nos ta pará na un krusada pa bai links, pa bai rèks, pa bai rèchtdor, mi rumannan. Laga nos kohe pa puntra Dios kua ta miyon pa nos. Promé ku nos hasi riba nos mes desishon i tuma e desishon ku ta règt nos ta bai i kousa algu ku no ta bon pa otronan òf pa nos mes, mi rumannan. Laga nos asta, mi rumannan, den e tempu akí skohe kiko nos ta papia ku otronan i kiko nos ta wanta pa nos mes, mi rumannan. Laga nos skohe pa otro tambe su felisidat i no solamente Pa nos so, mi rumannan. Paso esei JesuCristo a hasi pa nos na Calvario. El a skohe pa nos, mi rumannan. Anto ku e palabranan aki, mi rumannan, mi ta puntra si tin ainda awor aki den un di nos òf na esnan ku ta mira nos na YouTube ku ke skohe awe pa bini na Dios. Nos ta ward'Ele ku man habrí i nos ta puntra den iglesia, Kua di boso ke skohe awe pa un orashon spesial di Dios, pa pidi'Ele protehá nos, yena nos ku su spiritu, pa despues dje ora aki nos eskoho ta pa bon? Mi ta pidi boso, lanta para, esun ku ke bin dilanti por bini, pa nos por bai den un orashon spesial na Dios. Mi rumannan, Palabra di Dios ta bisa, Kaminda tin dos òf mas den un komunion, ei lo mi ta. Laga nos kohe di un kurason awe, mi ruman, pa nos tur komo rumannan. Mi sa ku nos ta den temporada di Covid, pero Dios a pone na mi kurason awe, laga nos bini huntu, mi rumannan, i tene man un di otro pa nos bai den orashon, mi rumannan. Kaminda nos orashonnan por bai manera un bola di kandela ariba na Dios, mi rumannan. Kaminda nos por ora na Dios pidiendo E tende nos orashon i nos supliká riba e mundu di awendia. Nos ta baha nos kabes na mi rumannan. O Rei, o Señor, bo nòmber ta Ami Ta, Elohim, Dios di shelu, tera, laman i fontein di awanan, e Kreador di hende, Señor. Na bo, Señor, nos ta bin komo un famia, un pueblo, Tata. Esun ku abo a skohe, Señor mi Dios. Esun, Señor, ku bo konosé nos kurasonnan abatí di e mundu akí, Señor. Bo sa, Señor, kada un di nos aki presente, Tata, kiko nos mester di bèrdat, kiko nos falta, kiko ta nos nesesidatnan, kiko ta nos orashonnan, Señor. Señor, tambe bo konosé nos kada un aki presente su yunan, Señor, ku nos ta ora p'e tur dia di nobo, Señor. Nos ta bin komo un famia pidi bo, Señor, riba bo dia santu, pa bo por aseptá nos orashon, Señor. Nos orashon humildemente dje sirbidó aki, Señor, ku ke pa bo biba den dje i biba den tur mi rumannan presente, Señor. Laga nos despues dje servisio aki por sale ku un goso, Tata, pidiendo bo pone bo tranke, meskos ku bo a pone rondó di Job durante kada un di nos, Señor mi Dios, pa despues di awor aki pa presente, Señor, nos eskohonan ta manera esun ku Cristo a hasi pa nos, Señor, pa nos eskohonan ta korekto den bo bista i no den nos bista, Señor mi Dios. Señor bendiciona e hobennan special. Bendiciona e iglesia aki ricamente. Laga bo Spiritu Santo campa na denlanti di dje den dia y anochi. Y no solamente den iglesia, Señor, den cada un di nos aki presente, Señor, paso ta nos ta esunnan cu ta forma bo iglesia. Duna nos capacidad, Señor mi Dios, cu nos por bay y hiba bo palabra pa otronan, Señor, den amor, mustrando e Dios cu a muri pa nos di tanto amor, Señor mi Dios. Mustrando bo amor na otronan, pasobra esey por trece otronan na bo, Señor mi Dios. Mustrando nos paden na nan, Señor, no nos parti di pafó, Señor, pasobra abo ta mira curason, Señor mi Dios. Tata danki pa bo Sabat, awor ku nos ta bai separá bai ku kada un dje almanan aki, spesialmente mi pastor Paris i su kasá, Señor mi Dios, kuida di nan, Señor, paso bo ta usando nan komo un pilar pa otronan, Señor mi Dios. Hiba nos kas ku bon, Señor, i duna nos e sabiduria i e Spiritu Santu pa kada eskoho ta konforme abo su boluntat. Tur esaki, Señor, mi ta pone dilanti bo trono di grasia, pa medio di Jesucristo di Nazaret, bo Yu. Amen. Bendicion, mi rumannan. Nos a ban clausura cu cantica 518, Para riba e promesanan. Laga nos baha nos kabes pa nos hasi orashon final. Mi rumannan, promé ku nos kuminsá hasi orashon, kòrda ku Dios ta bibu, mi rumannan. No duda den Dios den ningun eskoho ku nos tin ku tuma. Laga nos papia ku Nele manera nos ta papia ku otronan i pone kada un di nos su nesesidatnan i nos deseonan dilanti su trono i semper loke ku ta bon pa nos, pasobra e sa mion. Laga nos baha nos kabes. Amantísimo Tata, un bia mas bo sirbidor ta bin dilanti bo trono di grasia, Señor, humildemente, pa gradisí bo, Señor, ku bo ta nos Dios. Gradisí bo, Señor, ku bo ta bibu, Señor. Gradisí bo, Señor, ku bo ta meimei di nos. Gradisí bo, Señor, ku semper, Señor, bo ta laga sosodé ku nos loke ta miñon pa nos, loke ku por yiba nos na felisidat, na prosperidat i na bo trono di grasia. Señor, sea bo pueblo, Señor. Cuida di nos, Señor mi Dios, manera bo ta haci awor y semper, Señor mi Dios. Proteha bo pueblo awor cu nan ta sali y duna un bon caluroso n'e otronan cu ta drenta. Cuida di nos, Señor, y laga otronan tambe sa cu nan tambe por sirbi bo, Señor. Meskos ku e sirbidor aki, Señor. Bendishoná kada un, Señor, i esnan ku ta mira nos pa medio di social media, laga nan sa, Señor, ku Bo t'ei pa nan tambe, Señor, mi Dios. Danki pa Bo Sabat i danki pa nos Dios, di ta nos Dios, Señor. Tur esaki mi ta gradisí Bo pa medio di Jesucristo. Amen.